السلام عليكم. وعليكم السلام. بسم الله. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه الوفاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بادئ ذي بدء، نرحب بالسادة الكرام، إخواننا من الحماية المدنية، الذين لم يبخلوا علينا ولم يقصروا في الحضور معنا، ويجيدون وينفعون بما نفعهم الله تعالى في هذه الأمور حتى تعم الفائدة وتعم الأفكار أو المنافع أو الانتباهات الذين سيلقونها على مسامعنا، فنرحب بهم خير ترحيب ونقول لهم: حللتم سهلا ونزلتم سهلا، حللتم ضيفا ونزلتم سهلا إن شاء الله تعالى. فنرحب بالنقيب كشيد صديق، فنقول له: مرحبا وأهلا وسهلا، وأنتم ضيوفنا وأحباؤنا وعلى رؤوسنا إن شاء الله تعالى. والعون رفيق مهادا، فنقول له كذلك: مرحبا وألف مرحبا بالحبيب والصديق والغالي على النفيس. فأيضا نوجه الشكر للشيخ حاج سعيد الذي وقف معنا وبذل جهدا في هذا الأمر، فنقول له: جزاك الله خير الجزاء. فلكي لا أطيل عليكم والوقت يمر علينا، فنبدأ بعد بسم الله الرحمن الرحيم على بركة الله تعالى. فيما سيقولونه وسيجيدونه علينا إن شاء الله تعالى، والله لا يضيع أجر المحسنين. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتناول أخطار ابتلاع CO، أي أحادي الكربون. C'est le monoxyde de carbone. Donc, tout d'abord, on doit connaître, yeɛni, ad tsemḥem fell-i, ad d-hedreɣ s trumit, balak llan wigad ur d-ifehmen ara tarumit, wa d-nemmeslay diɣen s teqbaylit, wa d-nemmeslay, ncallah, s taɛrabt. La langue i s ara fehmen tout le monde. Donc, tout d'abord, on doit connaître qu'est-ce que c'est le monoxyde de carbone sur le plan chimique. C'est-à-dire, il est composé d'une molécule d'oxygène et d'une molécule de carbone. Sa densité, elle est très proche de l'air. Donc, Donc il est à peu près, il a presque la même densité de l'air. Donc, c'est qui est égal à 1. Concernant le danger d'inhalation de ce gaz, donc c'est notre spécialiste, Mehad Rafiq, qui va vous expliquer les mesures à prendre dans le cas d'une inhalation et les mesures préventives pour éviter l'intoxication par ce gaz qui est vraiment toxique. Et chaque année, on enregistre des dégâts énormes au niveau, quel que soit national, neɣ international. Donc, ad fkeɣ ameslay i umeddakel-iw Rafiq, ad wen-d-yefk quelques, malheureusement, le temps drus, mais inchallah, bi'idnillah, ad wen-d-nefk le maximum possible, bac akken i tiwaculin-nneɣ ad évitint ur ṣerɛent ara s le monoxyde de carbone. Donc, ameslay atan ɣur-k a xuya Rafiq. ويعطيكم الصحة. بسم الله الذي كفى، والصلاة والسلام على المصطفى، وصل اللهم على سيدنا وعلى آله وعلى من اهتدى. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Ncallah, ad ɣ-yenfeɛ Ṛebbi s wayen ad d-nini, ama nekkni am kunwi, ad tesfaydim. Le CO-agi, akken teẓram, akken i d-yessefhem umeddakel-iw, le CO mačči d le CO2. Parce que le CO2, nesraḥay-it, neẓra d acu-t, yesɛa la couleur, yesɛa rriḥa. Le CO-agi ɣef wacu i yettɛar le CO uḥadi lkarbun? Tamezwarut, ur yesɛi ara rriḥa. Tis tnayen, ur yesɛi ara la couleur. U tis tlata, ur zmireḍ ad t-twaliḍ. Inodore, incolore, invisible. Ẓram le CO-agi bac ad t-id-nessefhem s teqbaylit d acu-t. Am umeksa, yesɛa taqeḍɛit n lmal, iɛuss-itt. Ffɣent-as kra ɣef tqeḍɛit ṭṭurunt, ur tent-yettwali ara. Atay le CO, bilɛamiya. Le CO, nekkni, ḥemdullah. Dinni, ḥemdullah. Tabaɛem akk les réseaux sociaux, tabaɛem akk les journaux. Ur nesɛi ara, di Tizi Uzzu, waḥed n 3 jours, d kan 3 ayyam-agi kan, i nesɛa, c'est une intoxication monoxyde. Dagi, lwilaya n Tizi Uzzu, ǧǧiɣ Larebɛa n At Yiraten, 2 jours de ça. Par contre, ma ɣeẓra i 3 ayyam-agi ar deffir, plus de 15 décès à cause de CO, les autres wilayas, hedreɣ Tizi Uzzu. Les autres wilayas, plus de 15 décès, 3 jours-agi ar deffir. Ay atmaten, qqaren-ak ttnyif leḥder. Ttnyif leḥder, neqqar leḥder yerra lqebr. Leḥder nekkni dagi, ḥemdullah. Amek ara nesseḥbibir ɣef le CO? Le CO, ilaq ad teẓrem, Sonelgaz ma d-truḥ ad texdem akuntur deg uxxam, ur tettpozi ara compteur. Ma ur d-tufi ara les grilles d'aération flant, mačči d tin akken ahat ad xedmeɣ akuntur, mbeɛd ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ axeddam ad yexdem les grilles d'aération-agi, non. Ad d-yaf ulac-itent, ur yettpozi ara compteur. Nerr tajmilt tameqqrant daɣ i srabes-agi n Sonelgaz, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa ɣef ccɣel-agi-nni, parce que d ayen yesseḥbibiren aṭas ɣef tezmert n umdan, surtout akka di ccetwa. 3 jours, ɣef wacu i d-nniɣ le bilan-agi, plus de 15 décès, 3 jours-agi, tremarkim, tifesniwin neɣ tiseddarin ṣubbent-d cwiya. Les températures, donc d asemmiḍ. Aṭas ur neẓra l'utilité n les grilles d'aération-nni, ma iḥettem Sonelgaz yiwet ad tt-txedmeḍ i usawen, yiwet ad tt-txedmeḍ i ukessar. Ɣef le circuit d'air. Donc, ayen ẓẓayen seg ukessar, ayen fessusen yettili d asawen. Donc, le CO, mbeɛd, ma yettili une régénération d'air, ad yili un circuit. Donc, amek ara yili le danger? Après, ulac, le CO yetteffeɣ. Parce que le CO, ilaq ad teẓrem, c'est des stades. C'est des stades. Donc, nesɛa, nettqis-it partie par million, neɣ particule par million, ppm. Les détecteurs i yellan i lmarci tura, wagi ulac, leɛnaya-k acu yeswa, wagi yeswa 150 000 par rapport ar terwiḥt, teswa terwiḥt 150 000, ur teswa ara. Le CO, anda i ineqq, ineqq imi ara iɛeddi le CO deg idammen, imi ara idipasi 500 parties par million, 500 ppm. Ma yuḍen les 500 ppm-agi-nni i ixeddem dégâts. Parce que ur tettḥassaḍ ara. Ur tettḥassaḍ ara. Nenna-d ur yettraḥ ur, mačči d lgaz, le CO. Le CO nenna-d, mačči d le CO2 daɣ. Le CO2 d ddexxan-agi ireqqen i d-yetteffɣen, tesraḥ-it deg ddexxan yerɣa yetteffeɣ-d. Mais le CO nenna-d inodore, incolore, invisible. Ur tettwaliḍ ara akk. Wagi i yesɛan le risque. Umbeɛd, d acu-tent les symptômes, neɣ acu i d-yettak imi ara yili le CO di l'air yettneffis-it bnadem? Donc, à partir n 30 ppm, 30 particules par million di l'air. Anodore fermé ur yetteffeɣ ara, parce que 30, lukan anda yella le circuit, ur tettḥassaḍ akk belli llant. Anda yeɣleq, ma llant 30 ppm, d acu? Ad tesɛuḍ des troubles de vision. Surtout leḥwayeǧ flou. Mačči flou, flou, flou. Mais tesɛuḍ des troubles de vision. À partir de 100 ppm, tagi nenna 30, et 100 ppm, ad tsawel, d acu tesɛiḍ? Et 100 ppm, ad tesɛuḍ les maux de tête, les maux de tête. Aqraḥ uqerru. Ḥaca ma 200 ppm, à partir de 200 ppm, acu ara tesɛuḍ? Tḥesseḍ faiblir. Tḥesseḍ faiblir, plus tesɛuḍ les nausées. Ccɣel, ccɣel s teqbaylit, ccɣel leḥriq ad tebɣuḍ, ḥacakum, ḥacakum, ad d-ternuḍ. Tebɣuḍ ad d-ternuḍ. Les nausées. D'accord? À partir de 500 ppm, nenna-d, là, c'est le cas. À partir de 500 ppm, là, c'est le cas. Yernu mačči d tilikt zeɛma tcemmeḍ, tecfiqeḍ belli d le CO i yellan. Nenna-d ur yettraḥ ara, mačči am lgaz. Lgaz ad yettraḥ, oui. Meɛna le CO ur yettraḥ ara, malheureusement. Inodore, incolore, invisible, wagi c'est meqqer le risque-ines. Ata d acu i yesɛa le CO. Amek i ssawaḍen lɣaci ttawin iman-nsen lehlak ɛla ǧal le CO? Di ccetwa ma ṣubbent akka tseddarin neɣ tfesniwin tasmuḍi, ad iɛeddi akka deg uxxam, ad iɛeddi rrif la grille d'aération, ad iḥess yella ciṭuḥ ubeḥri. Asmi nḍeɛɛer s-ccam d asemmiḍ. Acu ara yexdem? Ad d-yekkes la grille-nni daxel, ad s-yerr ar daxel tiwwura-s deg uǧernan, neɣ s ucifun aqdim, ad tt-iɣleq. Pour lui, yerra asemmiḍ. Mais en contrepartie, ixleq-d un autre problème i izemren ad yeglu s tarwiḥt n twacult-is. Alors dagi, il faut faire très, très attention. Ay atmaten, u ḥemdullah, nekkni Tizi Uzzu, atan ad nettwali s lḥemlat-agi uḥesses i nxeddem akka, ama di leǧwameɛ, ama di lakulat, ama di les centres de formation, ama di les lieux publics, ḥemdullah, atan ad tettwalim, il y a un résultat quand même par rapport ar wayen akken akk i nxeddem akka. Dima nebdu ccetwa. Ṭṭef-itt-id si mois de septembre, jbed akken ḥaca ma d mois de mars. Ḥaca ma mois de mars. Xaṭer, akken qqaren, lḥaǧa tettuḍ ad k-tettu. وذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Nekkni d asmekti i d-nesmektay. Xaṭer lecɣal-agi atan llan akk. D'accord? Lḥaǧa nniḍen, ma tafeḍ yiwen yeṣreḥ, acu ma d CO neɣ acu. Mi ma tafeḍ takuzint tecɛel. Ma tafeḍ takuzint tecɛel. Asmektaɣ ya ad akka tura. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر على حق. Aytmaten, ad nkemmel ameslay-nneɣ ɣef CO-agi-nni. Alors, akken i d-nniɣ, mačči ma tkecmeḍ s axxam, tzemreḍ ad tafeḍ yiwen yesraɣ, kečč ur teẓriḍ ara belli d CO. Yeswi yesraɣ. Acu i tzemreḍ ad tɛeqleḍ belli yella CO deg uxxam? Tamezwarut, tafat-nni n tkuzint ad ttuɣal d tazeggaɣt, mačči bleue. Mačči d tamilalit. Donc, akken i s-yili, donc, ilaq ad teẓreḍ belli yella CO di l'air. Alors, ma yeɣleq uxxam-nni, ma yeɣleq ulac wigi d'aération, d acu i d-ixeddmen umbeɛd? Tiwuɣa i d-izemren ad d-yeglu s terwiḥin n yimdanen. Acu nniḍen i yellan di CO? Les conseils i nettḥarab toujours, awufan yal amdan, yal axxam, uqbel ad tecɛel tkuzint, une visite d'entretien, ad isefqed i tkuzint-is, ad isefqed i l'évacuation d'air-ines. Axaṭer ilaq ad teẓrem, beaucoup plus i ccetwa neɣ i tefsut, ma texsi tkuzint, ifrax ttɛeccicen daxel n conduite d'air. Ttɛeccicen daxel, utiyuni ssufuɣen les gaz de brûlure, umbeɛd yettili le retour ar daxel. Daɣ takuzint, ma yerreẓ zzǧaǧ-ines, aṭas i k-yeqqaren sérieux. Xaṭi aytmaten, tagi d takuzint. Ad nɛeddi lḥaǧa nniḍen daɣen. I win ay plasin acu tban daxel la douche? I win ay plasin acu tban daxel la douche? D tawaɣit, yettusemma, c'est, akken qqaren, c'est une bombe à retardement. Lgaz ur yesɛi ara danger, lgaz. Lgaz, ma tessexdem-it di les conditions de sécurité i ilaqen, ur yesɛi ara danger. Yesɛa danger acku on ne respecte ara les conditions d'utilisation-ines. Les conseils de sécurité, yesɛa ad tessexdmeḍ ccɣel-agi. I win ixemmen acu tban daxel la douche, ixemmen tuyau d'évacuation daxel-nni kan. Tid-ixemmen akkagi pour lui, pour lui, ur s-yettcemmit ara, ur s-yettmas ara le plafond. Alors que non, ilaq ad isuffeɣ ɣer berra. Ilaq ad yessufeɣ ɣer berra. Yernu c'est déconseillé ad txedmeḍ acuxban daxel la douche. Acuxban ilaq ad yettwaxdem anda yella ukan aéré, deg ubalkun, deg ufrag. Ad yili yedduri dayen. D'accord? Axaṭer, akka i wen-d-nniɣ, le CO inodore, incolore, invisible. Ur tesraḥayeḍ, ur tettwaliḍ walu. Anda i txeddem, la plupart, lketṛa n wanda i txeddem tiwuɣa n CO, deg yiḍ i tteddunt twuɣa. Deg yiḍes. Acuɣer deg yiḍes? Axaṭer qqaren win yeṭṭsen am win yemmuten. Acuɣer win yemmuten s CO, neɣ win ikunsumin aṭas n CO, yettaɛraḍ ad t-id-récupérer? Yettaɛraḍ ad t-id-récupérer. Ama s le massage cardiaque, ama s la respiration artificielle, ama acuɣer? Acuɣer i s-qqaren tasamum? C'est une intoxication directe. Teẓram acu i ixeddem CO? Un pourcentage élevé di le corps, yesṭerḍiq ce qu'on appelle les alvéoles. Les alvéoles-agi d acu-ten? Din i ttilin les échanges gazeux daxel le corps et les poumons. Anda i yettili l'échange gar le O2 d le CO2 bac yettalimenti le cerveau. Donc, ma yaweḍ ad idipasi le seuil-ines, les alvéoles anda i yettili l'échange ṭṭerḍiqent directement. Et c'est ce qui provoque une hémorragie interne au niveau des poumons. Ataya f acu yettaɛer CO, ataya f acu i nxeddem lmeǧhud-nneɣ. Akken nekkni, akken qqaren, للأسف الشديد, nekkni akka, رجال الحماية المدنية, ḥaca ma teḍra twaɣit i nettaɣ. للأسف الشديد. Alors, nekkni dawr-nneɣ d tawɛiya. Tawɛiya, la sensibilisation, bac ad nesseḥbiber. Ur nettaweḍ ara ad ḍrunt twaɣiyin-agi, u ḥemdullah. Le résultat est concret. Ad nettwali di les statistiques i ttaken akk lwilayat nniḍen, ar ɣer-neɣ nekkni ḥemdullah. Ma tafeḍ yiwen, akka i wen-d-nniɣ, ad uɣaleɣ, ma tafeḍ deg uxxam yeṣreɛ, tufiḍ takuzint tecɛel d tawraɣt neɣ acuxban yesɛa la flamme d tawraɣt, ad tsuspiktiḍ le CO. Ad tesfeqdeḍ les grilles, ad tafeḍ ɣelqent les grilles d'aération. Acu ara txedmeḍ di teswiɛt am tagi? Lḥaǧa tamezwarut akk, ad telliḍ ṭṭiq. Aérer l'endroit. Il faut aérer au plus vite possible. Ad tɣelqeḍ la source n lgaz. Ad tɣelqeḍ la source n lgaz. Win i tufiḍ yeṣreɛ, ma tzemreḍ ad t-id-tessufɣeḍ, d lɛali, sinon alerte, ad tessiwleḍ i wigad ad t-yawin. Numéro n les pompiers tessnem-t akk. Zik yella le 14, ar tura rnan-d un deuxième numéro qui est gratuit, le 1021. C'est un numéro vert gratuit. Zik-nni yiwen le 14 ad ur yelḥi ara, sawaleɣ ur yettṣuni ara, ur yettarran ara. Tura, ḥemdullah, llan ttawilat, tura le 14, s uportable ɣur-k, yezmer lḥal, tessawaleḍ ɣur-k yettṣuni, ma ɣer-s ur yettṣuni ara. Parce que le 14 ilaq ad teẓreḍ H24 yella wagi llan zdat-s. Ulac wa yeǧǧa tilifuni H24. Le 1021, anda telliḍ ad d-teffɣeḍ ama s uportable ama s lfixe. C'est un numéro vert gratuit. C'est le 1021, 1021. Imi ara tessiwleḍ, ad as-tefkiḍ, ad as-tiniḍ a weddi cukkeɣ d CO i yellan. Ad k-id-yini anda i tɛeqleḍ cukkeɣ d CO. Tzemreḍ ad as-tefkeḍ les indices, ufiɣ takuzint-nni, tafat-is d tawraɣt, neɣ ufiɣ lǧiǧ-nni n tkuzint yerreẓ. Tfehmeḍ? Anta d les symptômes i s ara tɛeqleḍ, neɣ les signes i s ara tɛeqleḍ belli c'est dû au CO i yexdem akkenni, win i tufiḍ yeṣreɛ daxel n uxxam. Tsellem tiqsiḍin iḍerru diɣ deg unebdu ɣef le CO. Yiwen iṣubb ad d-iḥerṣ lbir, amutur après yewweḍ daxel, iruḥ wayeḍ ad t-id-yekkes kan akka. Teḍra waḥed 7 ans de ça, xemsa imdanen deg yiwet twacult, daxel lbir. Yemmut umezwaru, iruḥ ad t-id-isellek, yerna wis sin, yerna wis sin, dexxel armi wwḍen xemsa. Yiwen uxxam. Donc, le CO-agi-nni, nekk i wen-d-nniɣ d acu-t, ur teẓriḍ ara d acu-t. Invisible, incolore, inodore. Ur yettraḥ, ur tettwaliḍ, ur yesɛi la couleur. Bnadem, nekk i wen-d-nniɣ, ça coûte rien, win ay yesɛun un détecteur du CO deg uxxam, wagi ilaq ad teẓreḍ, ur tqelliqet ara, mačči ad txedmeḍ ad s-tiniḍ ur yelḥa ara. Axaṭer wagi ata en veille, tura wagi yexsi netta yecɛel, il est actif. Yettmezuri. Yeẓra melmi akka i d-isendeh ɣef le danger. Wagi mi d-ipasi 400 ppm ad iṣun. 400. Tusma mazal ak 100, ttaweḍ ar lkanya. I 400-agi-nni, acu ara tesɛuḍ? Meɛna yella diɣ le délai d'exposition, ma ak-id-iniɣ 400 ppm. Ak-id-iniɣ ilaq à partir de 500 ppm. Certes, meɛna ula d 400 ppm, ilaq ma tɛeddaḍ 3 heures d'exposition. Parce que tuɣa c'est un cumul. Yettuɣal c'est un cumul. Tesɛiḍ ḥaca ma d 1200 ppm, 1200 ppm, d acu? Irrécupérable. Ma yewweḍ 1200 particules par million di le corps-ines, c'est irrécupérable. Ma ṭerḍqen les alvéoles, c'est bon. C'est des échanges gazeux di le corps. Bnadem, ccetwa attan ɣezzifet, atan yefka-d Rebbi lxir, iṣlaḥ-it deg wuricu. Nettmenni d akken yal yiwen deg-neɣ, yal mi ara tebdu ccetwa, ad d-nettawi un spécialiste ara ɣ-ivirifyin ama d l'installation, ama d takuzint-nneɣ, ama d l'évacuation-nni, c'est très, très important, ay atmaten. D annect-agi i ɣ-yeǧǧan, d annect-agi i ɣ-yeǧǧan ara ɣ-yeǧǧen ad nḥareb ama ɣef tezmert-nneɣ nekkni, neɣ ɣef tudert-nneɣ, tudert n twaculin-nneɣ, akka ma nella dagi-nni. U kra ara yexdem umdan di tudert-is, ɣef uḥareb, ama fell-as, ama ɣef twacult-is, c'est ce qu'on appelle le bien-être. Ama i ddunit-is, axaṭer yiwen i k-yini, par exemple, d asemmiḍ, neɣ asemmiḍ ur ineqq ara, ay atmaten. Asemmiḍ ur ineqq ara. Mɛa lsiw, wellah ma yeṣreḥ. Lsiw, wellah ma yeṣreḥ. Donc, bnadem ad iḥareb ɣef twacult-is d uxxam-is, d twennaḍt en général. Xaṭer ma txedmeḍ déjà l'environnement deg uxxam, ma d-nini tawennaḍt, l'environnement deg uxxam-ik, ma yili l'environnement yeṣfa, neɣ ma yili le circuit diɣ ileḥḥu akken ilaq, ur tesɛiḍ akk d acu ara tagadeḍ ɣef-s. Yenna-k yiwen, nekk mi ara ṭṭseɣ ssaɣiɣ takuzint. Wellah, ay atmaten, deg wasmi tebda ccetwa ar ass-a leɛmer texsi. Deg wasmi tebda ccetwa ar ass-a leɛmer texsi. Mais acuɣer? Acku la txedmeḍ les conditions neɣ les normes de sécurité-ines. Wacu acu ara tagadeḍ? Wacu acu ara tagadeḍ? Yenna-k nekk ttagadeɣ lgaz. Nniɣ-as ma txedmeḍ les normes, ur tesɛiḍ akk acu ara tagadeḍ. Walḥemdulillah, tura yella le contrôle de qualité sur le marché, ama d tikuzinin ara d-taɣeḍ, ama d les tuyaux d'évacuation. Ad wen-fkeɣ un conseil, mi d-hedreɣ ɣef les tuyaux d'évacuation-agi, twalam le flexible-nni. Le flexible, yettnuzu 80 neɣ 120, neɣ acḥal yettnuzu. Winna c'est à éviter, c'est à éviter, c'est à éviter. Xaṭer winna, ma tettkudiḍ akken yella wanda yettenqar ur tettfiqeḍ ara, c'est une petite fuite, sans s'en rendre compte. Win s wacu i yettwadétecti, yettwadétecti s les détecteurs de gaz. C'est un appareil de détecteur de gaz, yettaweḍ s détecter belli yettfir di gaz. Un autre conseil, ma txedmeḍ l'évacuation le gaz. L'évacuation les gaz de rue, mačči le gaz. Les gaz de rue. Donc, ad iruḥ, ad yeffeɣ. Après, ad yaweḍ un certain nombre, ad tafeḍ tasenturt neɣ acu s-ixdem, un coude, ad iɛawed ad t-id-yesɛewj, ad yelḥu, après ad iɛawed ad t-yerr. C'est à éviter. Donc, ilaq ad iruḥ direct, tout droit, afsaw n coude ɣef iman-ik. Mais ḥader ad ikudi deg usun ɣer ad yeqqel ad txedmeḍ le danger, kečč i t-id-ixedmen s ufus-ik. Kečč i t-id-ixedmen s ufus-ik. Un autre conseil. Ttvérifiet la flamme-nwen. Ttvérifiet la flamme-nwen. Xaṭer yezmer lḥal tceɛleḍ, tura taẓḍiḍ tceɛleḍ bien, bien sûr. Mais en mode, ad tceɛleḍ la saison complète, pas tjemɛeḍ, ubeɛd ad tseqsiḍ, ubeɛd mi tebda la saison diɣ ad tt-id-tekkseḍ ad tceɛleḍ. Ahat yella wacu tekkseḍ daxel, ahat yella wacu yebbucin daxel, ahat, ahat, ahat. Aṭas n leḥwayeǧ. Donc, bnadem, uqbel ma tt-iɛawed ad tt-yecɛel, ad d-yawi win ara s-yevérifier, ulac akk d acu ixeṣṣren. Ulac akk d acu ixeṣṣren. Kan qqaren, les xaf, ad tvérifiḍ à l'avance, uqbel ad tecɛel, uqbel ad tebdu la saison, ad tesɛeddiḍ la saison fi laman u ḍman. Ata-ya aytma d acu yesɛa sya. Nniɣ-d di tazwara mi akken d-bdiɣ, lḥemdullah, nekkni di Tizi Wezzu ur nesɛi ara aṭas n twuɣa i icudden ar sya. Depuis le début de saison, imi tebda ccetwa ar ass-a, nesɛa une intervention, waḥed 3 jours de ça, nniɣ-d di Larebɛa, ǧǧiɣ di Larebɛa n At Yiraten, yernu intoxication monoxyde, donc, bac ad tfehmem kan, c'est pas un décès. D'accord, mačči d décès. Donc, juste intoxication. Les décès, plus de 15 décès à cause du monoxyde, 3 jours i iɛeddan. Di 3 yyam i iɛeddan kan ar tura, seg aql-aɣ lǧemɛa, i ttlata ar ass-a, plus de 15 décès à l'échelle nationale. Différentes wilayas. Différentes wilayas. Nekkni Tizi Wezzu, alḥemdulillah. Wayagi akk yettili-d s les campagnes de sensibilisation i nxeddem, d useḥbiber, tettili-d mkul aseggas. Chaque début de saison, ḥaca ma la fin de saison. U lḥemdulillah, atan tefka-d la résultat. Awal-iw ar da, nessaram dakken la d-yefsusen fell-awen. Ncallah, ad testenfɛem akk s wayen akka i d-nenna, ama f le CO, xas, nessaram dakken xas yal yiwen deg-wen, ciṭuḥ-agi i d-nefka, xas yessen abeɛḍ ur d-iruḥ ara lǧameɛ, neɣ abeɛḍ ur yettẓall ara, ad s-d-ihder akka fell-as di berra, parce que c'est important, c'est de faire circuler l'information. I d ṣṣeḥ. D la sensibilisation i d ṣṣeḥ di ccɣel-agi. Lḥemdulillah, ncallah, ad ɣ-yeǧǧ Rebbi deg igad ay yestenfɛen s wayen akk yellan di ldomaine-agi. نفعنا الله وإياكم. والسلام عليكم. Deg lḥaǧa, amkan yelhan. Di lkwan da tella tkuzint, di Londres. Di tkuzint, i tnaqat. Ça, le détecteur de monoxyde, anda yezmer ad yeplasi. Détecteur de monoxyde, yezmer ad yeplasi di l'endroit anda tella tkuzint. Mačči obligatoirement nnig tkuzint. C'est pas obligatoirement nnig tkuzint. Donc, zeɛma, à 2 mètres ɣer tkuzint, par exemple, tella tkuzint da, ma yebda yeɣla. Mi dagi, par exemple, tella tkuzint dinna, zemreɣ ad t-plasiɣ da. Yeshel i ufiksi, yeshel i ufiksi, yeshel i ufiksi. Donc, hata-ya tmatent wagi, c'est le support. Mbeɛd wagi yesɛa trois coulées. Yak ad tdewreḍ ad iklasi, atan dinna sqadam. Hata d acu yesɛa le détecteur de monoxyde. Taṣuni d ṣṣuni. Taṣuni d ṣṣuni. Ṣafi, kif kif lhadi. Ma tecɛel. Akka. Akken. Akka. Naɛam. Détecteur de monoxyde. Wagi atan test. Atan 00 ppm. Atan marqué 030 ppm. Particules par mille. La partie par mille. D'accord? Amkan yelhan akk di tkuzint. Anda tella tkuzint? Mačči tkuzint. Anda tella le poêle à gaz, anda yella le poêle à gaz. Hata parce que din i tettili lḥamu tameqqrant, din i tettili ama d l'évacuation-ines, ama d, hata. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wassalamu ɛalaykum. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. نشكره.